بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi adabil ghusli. Ini suatu pasal pada menyatakan, mengisahkan, menjelaskan fi adabil ghusli, cara-cara mandi, mandi wajib, mandi junub, ya jatuhlah. Karena Islam itu senantiasa diatur oleh Allah Subhanahu wa taala yang dipraktekkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam hal yang berkaitan dengan ibadah, kita kada belajar sekalipun cuman mandi. Karena ini mandi termasuk mandi wajib. Apa arti wajib? Bila inya digawi bapahala, ada digawi berdosa. Atau menggawi tapi lopot, berdosa juga. Nah, jadi perlu benar hati-hatilah. Dan ini adalah gawian keseharian kita. Mun ini kada beres, setinggi apapun tasawufnya tidak akan pernah diterima oleh Allah. Setinggi apapun tasawufnya, setinggi apapun ma'rifatnya, manakala hukum fikihnya tidak sempurna, jangan harap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena keduanya itu saling mendukung. Saling mendukung. Nah, jadi kada kawalah kalau pangba ini fikih rendah aja jangan kada apa-apa, ada kawa. Ini itu nang tinggi itu didukung oleh nang rendah dulu. Contoh kita hendak sembahyang, badan kita bahadas besar, haram. Kita masuk ke masjid, badan kita bahadas besar, haram. Kita mau tilawatil Quran, badan kita bahadas besar, haram. Ya kan? Sedangkan yang mengantar kesuksesan kita di dalam untuk mencapai ma'rifat itu ditunjang oleh hukum fikih. Ditunjang oleh hukum fikih. Nah, di sini kita akan membicarakan tentang hukum fikih masalah mandi. Susunan daripada pengarang. Maka apabila engkau kedatangan janabat. Nah, apabila kita itu bajanabat, kenapa janabat tak? Janabat itu bahadas besar. Janabat ngarannya bisa disebabkan mimpi asik. Saking asiknya dalam mimpi itu sehingga inzalul mani, keluarnya sperma, wajib mandi. Bisa disebabkan itu, atau disebabkan atau jima, itu pun janabat. Jima sama ada keluar air mani atau kada, tetap wajib mandi. Karena itu sudah termasuk janabat. Iza taqa khitanani wajabat lahul ghuslu. Iza taqal hitanan, apabila bertemu dua susunatan,
dua kemaluan, maka hukumnya wajib mandi sekalipun tidak inzulul mani kada keluar, wajib mandi dah. Atau haid. Nih ibu-ibu nih, haid paling pendek tuh berapa, Bu? Haid paling pendek yang dinamakan haid satu lahzah. Nah, jadi haid itu paling pendek itu seharian sama laman. Paling pendek. Itu paling pendek seharian sama laman. Jadi kalau ada keluar darah haid dengan ciri-cirinya itu ada, sekalipun seharian sama laman berhenti, maka itu namanya haid. Ampun maaf lah, tanda-tanda darah haid itu bisa warna kehitam-hitaman, bisa merah kebiru-biruan, itu. Dan keluarnya tuh panas, dan menyangat-nyangat menurut dalam hukum fikih. Jamita. Nah, keluar ada ciri-ciri seperti itu. Sekalipun seharian sama laman, maka itulah yang dinamakan haid satu lahzah. Wajib mandi. Kalau waikin nebejit seharian sama laman ini berarti ada masuk ini kebanyakan orang seminggu ini pada kebanyakan yang dialami oleh perempuan normal itu 1 minggu. Tapi paling lama haid itu 16 hari. Itu paling lama. Terus sampai seminggu stop, itu normal. Kebiasaan. Kemudian terus sampai 16 hari stop, itu pun haid juga. Wajibnya mandi, tentu. Tapi manakala lebih daripada 16 hari, 17 hari, 18 hari, terus sekian hari, itu bukan haid, itu namanya istihadhah ngarannya. Jadi itu namanya istihadhah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu istihadhah. Kenapa maka kita perlu diketahui antara istihadhah dengan haid? Ibu kalau bisa jangan panderan dulu lah, Bu. Waktu kitab dibacakan, bila pian bepander, amal pahala pian diruntuhkan Allah Ta'ala selama 70 tahun. Kasihan pian. Bursia umur kada sampai 70 tahun, bangkrut. Habis kamu dipandir sudah. Kalau pian masih pandir, ulun berdiam dulu, berganti kita. Ya, kita lanjutkan. Nah, jadi haid itu tadi apabila mencapai 16 hari. Kalau inya lebih daripada 16 hari, makanya hukumnya darahnya istihadhah. Kenapa harus dibedakan antara istihadhah dengan haid? Kalau inya haid, kada usah sembahyang, ya, kada usah puasa, kada boleh bagaul, kada boleh baca Quran, kada boleh masuk masjid, kada boleh melintas gitu aja, kada boleh, dikhawatirkan kalau mengotorin najis mengotori masjid. Nah, itu kalau inya haid. Tapi kalau istihadhah
Istihadah nih ujar kita darah penyakit. Istihadah itu. Jadi kalau inya istihadah itu boleh kita itu berlaku secara orang normal. Karena bukan haid. Artinya kita tetap wajib sembahyang, tetap wajib puasa, tetap boleh tawaf, tetap boleh ke masjid, tetap boleh bergaul suami istri. Boleh. Jadi kalau ini istihadah itu sampai waktu salat kita bersihkan wudu sembahyang. Itu kalau ini istihadah. Tapi kalau haid, nah tidak boleh. Karena itu haram. Nah itu jadi perlu diketahui apa itu istihadah, apa itu haid kita. Bilanya lebih daripada 16 hari, maka itu dihukumkan istihadah. Jadi istihadah tadi nang kayak kita biasa telah ini supaya jangan tasannuh nih. Nah haid tadi. Nah mimpi atau jima atau haid itu janabat artinya nang mau wajibakan kita mandi atau nipas atau wiladah. Wiladah itu melahirkan, sedangkan nipas darah yang mengiringi setelah melahirkan. Apa bahasa kita? Bahasa kampung kita apa? Aduh, maruyan. Maruyan masih keluarnya. Itu lah bahasa kampung kita dah. Nah itu darah nang mengiringi melahirkan itu, nah itu disebut dengan istilah nipas. Wiladah waktu melahirkan, maka imbah melahirkan ini wajib mandi. Kayak apa niatnya? Bahasa Indonesia aja sahaja mandi wiladah karena Allah Ta'ala selesai. Atau menyandak umum nawaitu rafa'al hadasil akbari an jami'il badan fardan lillahi ta'ala. Itu niat ke semuanya. Itu sudah full semuanya kawah. Jadi imbah melahirkan langsung mandi, bidan mandi. Pian beniat. Bah kada bisa guru aja. Abahnya melajari wajib. Wajib abahnya melajari. Bila inya bininya melahirkan, lantas inya kada tahu wajib mandi tadi, lalu kada digawinya. Nang badusa lakinya atau 42. Nah, atau 42 lakinya tak. Karena nang berhak nang wajib melajari itu lakinya. Bukan guru Sahrudin. Kalau laki melajari. Cuma oleh karena di sini inisiatif daripada oleh karena untuk mempermudah, lalu kadang-kadang tuh disuruh hadir ke majelis sehingga dibahas masalah ini. Lepaslah kewajiban laki. Lepas kewajiban laki. Tapi manakala istilahnya kita kada melajari, kemudian disuruh kata alim kada, lantas si bini kada bisa tentang mandi ini tadi, maka nang berdosa laki tak 42. Sama-sama berdosa. Saikong nang bini kada manutut, sewaktu anunya belum balaki, sudah balaki, kewajiban si laki melajari, pas lagi kada melajari, keduanya berdosa. Nah itu mandi wiladah. Jadi bidan memang ngobrol seorang nang melahirkan baniat. Bahasa Indonesia aja niatnya, tapi nyata ya apa ngarannya tahu berataan telah kada mungkin kada tahu tuh. Kecuali nang masih bujang-bujangan. Sahaja kau mandi wiladah karena Allah Ta'ala sudah ada repot-repot. Atau nipas. Nah nipas tadi, nipas itu darah yang mengiringi melahirkan tadi. Kebanyakan nipas ini 40 hari. Nipas ini. Makanya ujar orang kampung tuh kita, buan kampung kita tuh lah. Sudahlah jaga ganap ujar. Mun jangan ganap, jangan talir, jangan tapiba. Apa ngaran jangan teba jamur, jangan macam-macam kalau pina mau ujar. Ya kalau
Mau ari jar. Teu binian tuh. Nggak melahirkan tah. Bisa mau hari lalu kapalnya sakit, kadang-kadang mau guring macam-macam. Munnya sudah ganap, nah tatahan sedikit ujar. Minta. Jadi munnya ganap, nah nyar mandi. Jadi mandi wiladah ini lah, ini kembali kepada wiladah. Mandi wiladah ini boleh setelah melahirkan, boleh ditakhirkan setelah nifas berakhir. Jadi ada dua tak? Boleh imbah melahirkan langsung mandi, ngarannya mandi wiladah. Boleh ditakhirkan setelah nifas berhenti. Nah, nifas ini bisa 40 hari. Yang paling lawas nifas ini 2 bulan, yaitu 60 hari. Bilainya 60 hari kada ampih jua, maka ngarannya darah istihadah jua. Darah banyak. Jadi mana kalau sudah 60 hari wajib sudah mandi sekalipun belum berhenti. Jadi mana kalau belum berhenti sampai 60 hari itu ngarannya darah istihadah. Tapi kalau haid sampai 16 hari. Ke-17 wajib mandi sudah. Berarti itu istihadah. Tapi kalau inya nifas sampai 60 hari, lebih daripada 60 hari, 61 wajib mandi sudah. Karena berarti darah istihadah, artinya penyakit atau kelainan. Nah, itu wajib. Nah, apa tadi nama wajib akan mandi? Memimpi, taujima, haid, nifas, wiladah. Nah, itu wajib mandi kita nih tetap. Nangaran mandi nih wajib. Kita mandi itu hukumnya ibadat. Hukumnya ibadat. Di dalam kitab Nasaihud Diniyah si Abdullah Al-Haddad, kita tuh mun inya jima wajib mandi balakas malam itu juga, jangan nunggu siang. Kita wajib mandi malam itu juga, ujar si Abdullah Al-Haddad, supaya kita itu malaikat kada tiba mau berjauh. Nyamun orang nang janabat nih, malaikat kadang mau berparaknya. Minimal berwudu. Jembat tuntung tuh minimal wudu. Ya mandi. Kalau si Abdullah Al-Haddad langsung beliau sebaiknya mandi, bukan wajib lah, sebaiknya, supaya di dalam tidur kita itu malaikat tatap berparak lawan kita. Muninya kada, wudu kada. Nah, dan kita makruh bami minum itu kecuali kita wudu dulu. Pamalah. Banyak telanggar nih. Ya makruh aja bang, makruh itu kan berdosa. Cuma Tuhan kada katuju. Jadi kita minimal wudu, apa yang nak makan, nak minum tuh wudu dulu. Bersihkan dulu. Nang kecilnya barang kapan perlu mandi. Nah, jadi mandinya itu oleh karena wajib, nah maka itu hukumnya ibadah, anu gonal pahalanya tah. Nah, manakala kita mengalami beberapa hal tadi, maka wajiblah kita itu mandi. Maka ambil ulihmu akan bejana air kepada tempat mandi, dan basuh ulih kamu akan kedua tanganmu. Ini masih sunat inilah. Ini makanya adabnya caranya tuh basuh 2 tangan 3 kali basuh. Dan hilangkan ulihmu akan yang camar-camar yang ada di atas badanmu. Ujar kita nang rigat-rigat. Nah, nang rigat-rigat itu dibuangi kalau ada apa misalnya. Itu dibuangi sebelum mandi. Bahasa kita kampung bakubal. Ya kalau bahari itu bakubal dulu juga. Nah, bakubal itu yang membuangin nang rigat-rigat lah.
nang ada di awak. Kalau pang ada bekas manapak nyamuk, kemudian ada nyamuk kenyang dan lain sebagainya, nah itu dibuang dulu. Adapun mani itu kada najis. Mani itu kada najis. Setiap yang keluar daripada dua jalan hukumnya najis, illal mani, kecuali mani itu kada najis. Umpama sembahyang sakalnya tapi itu tadi ada bakasnya terpalit. Nah, bagaimana hukum sembahyangnya? Tetap sah karena itu bukan najis. Nah, kada najis. Nah, itu jadi tetap aja boleh aja tuh. Cuma termasuk apa yo, jadi kita tuh semacam kurang pantas lah. Maunya dianwakan tah. Tapi kada najis. Nah, wajib kita buang itu loh sebelum mandi tah. Sunat tuh, sunat kita buangnya. Kemudian engkau ambil air sembahyang, bawudu dahulu. Ini aturannya lah. Aturannya makanya tadi kan adab. Makanya tadi adab. Mun inya adab berarti sumbernya Rasulullah. Itu. Ulun sambil minum. Bismillahirrahmanirrahim. Hanyar bawudu. Kada kegampangan, biar itu kayak percikan banyu wudu itu nas. Kita berwudu ada satu percikan air, jur kerja kita curatan banyu itu diganti oleh Allah Taala dengan satu malaikat. Satu malaikat kita berwudu di situ. Percikannya itu berapa ratus mungkin ribu. Itu diganti oleh Allah Taala dengan malaikat, yang mana malaikat itu memohonkan ampun bagi orang yang wudu tadi. Maka munnya malaikat nang berdoa qabul tak. Maka ambil air wudu seperti kaifiat terdahulu. Jadi kita nang kaya wudu sembahyang. Nama itu wudu dirafil hadasil asghar lillahi ta'ala. Sama ada beberapa niat wudu sudah ya Allah. Serta doa nang kaya terdahulu juga. Artinya doanya doa wudunya kayak biasa, kemudian doanya kayak biasa. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil air sembahyang, membasuh tadi sudah beres, wudu sudah tuntung, maka tuangkanlah air, maka tuangkan olehmu akan air ke atas kepalamu 3 kali, serta engkau berniat. Nah, lalu ambil banyu, soalnya ini. Nah, kebanyakan pas gugurnya banyu, pada waktu itulah kita meletakkan niat. Lamun inya bakobo mun buhan piannya cabur. Tur becabur. Selesai sudah. Busuk kayak lagi. Ini kalau tanda tagana nang ada besumur misalnya pian umrah. Nah, kan kada bercabur di situ bano. Atau wayah ini kan kalau di rumah mandinya tuh kan pakaian tuh. Cuma hati-hati juga pian wain, apalagi mun rumah siwaan lah. Ulun tuh pernah rumah tuh siwaan. Lalu masuk ke dalam kamar mandi nih. Kan kamar mandinya kebetulan gabung lawan WC. Nuhun hendak buang air kecil ke situ melihat WC bak banyunya ini kada cukup 2 kulah. 2 kulah tuh 216 liter. Minta. Nah, lalu nurun lihat itu kada mencapai 2 kulah. 2 kulah tuh insya Allah ukuran itu 2 hasta kali tengah 2 hasta. Lebar dalamnya isinya 2 hasta setengah kali tengah 2 hasta. Itu kada sampai ukuran dalam. Jadi ulun lihat kayak itu nah. Betakun julun kayak apa ikan mandi. Pahamannya kawan kayak apa ikan mandi di mana? Di situ pangjar. Mbah, gimana? Ning itu pang wadahnya lah. Nah, ini wadahnya kada pas 2 kulah. Kada sah mandinya. Ela
Kalau rumah sewaan kalau ulahan kan pasti kita berbanyak balik begono. Minta. Wajib nang dua kula cuma kalau nang kayak di terusan nih kadang alih dapat bercabur nama itu gusla apa lagi rapil hadasil akbar an jamil badan fardun taala sudah aja nawaitul al hadasil akbar an jamil badan lillahi taala betul menyalam sudah selesai dah. Artinya pintang membasahinya dah. Ini tadi nang dikisahkan nang harus menguboi mulai atas tadi dikisahkan nang cara bakuboi minta atau pian duduk di anu bakuboi hendak melaksanakan nang kayak ini bisa. Lalu tuangakan jasidin akan air ke atas kepalamu 3 kali serta engkau niatkan 3 kali ini pemulaan, kemudian selanjutnya berapa kali sampai bujur-bujur yakin basah ke seluruh badan, bujur-bujur basah ke seluruh badan, kada boleh tertinggal. Makanya bibitnya tuh kada usah kotek-kotek, kalau kotek lah ini nang dini kalau inya pacar tuh kan tuh tambus saja banyu, kotek tuh ujar juga kalau betakun tuh muda banyu tuh melancar, tahulah kamu kotek itu model ya kayak apalah kayak itu. Nah itu pokoknya kada ano pon itu kada tahu saya buat pinalicin pang ya kalau lancar banyu tuh. Nah kalau pacar kan beda, pacar kada apa pacar itu kotek nang kayak besemer-semer rambut tuh hati-hati juga bursiah semer itu mengakibatkan banyu kada tembus, kada kau bau tuh maksudnya kada sah apalagi mandi. Minta kalau jadi ambil abek kada usah kayak itu. Cuma ini umpama kada tembus, minyak tembus saja kan jadi masalah bang. Kalau kada tembus banyu karena waktu kita mandi janabat, nah itu wajib meratakan banyu ke seluruh batang tubuh kita. Atau barang sebagainya seperti yang kau kata nawaitu raf'al janabat, jadi kita berniat deh. Nawaitu raf'al janabat lillahi ta'ala, boleh dah. Atau bahasa kita saja kau menghilangkan hadas besar karena Allah Ta'ala, boleh sudah. Niat itu di dalam hukum fikih qasdus syai'in muqtarinan bi fi'lihi. Jadi mangkasat sesuatu itu tak imbai gawi. Jadi nengarannya niat itu memang di dalam hati. Kada kita baca kada. Makanya kalimat itu menyenghaja. Menyenghaja itu kan kada dibaca. Cuma manakala kita baca, kita dapat pahala. Ngarnya lafaz niat. Nah ya lah. Nawaitul raf'al hadasil akbar an jami'il badan lillahi ta'ala. Ya katakanlah, ini lafaz niatnya. Oh boy. Nah tapi itulah belum lagi niat. Nang niat itu kesengajaan kita waktu mengoboy. Nah, sengaja aku menghilang. Ini itu dalam hati tapi dalam hati. Cuma seandainya diucapkan macam itu, pas gugurnya banyu, pas hati kita mengkosot tadi. Nang model kayak kita sembahyang. Allahu Akbar. Begitulah. Sajaku sembahyang fardu apa gitu. Nah, adapun yang kita baca itu ngarnya lafaz niat. Coba kita lihat di fikih itu kan lafaz niat apa. Nah, lafaz niat itu hukumnya sunat. Meletakkan niat tadi itu nang termasuk rukun. Nah, itu termasuk rukun nang menyenghajanya tadi. Jadi kalaupun ujal pian tadi kada dibaca itu boleh ja. Boleh. Okay. Nah, minta itulah jadi kasdu syai'in muqtarinan bi fi'li, mangkasat sesuatu taimbai gawi. Kalau bang kita kadang-kadang lah aku buhannya aja bila bahasil ini aku berniat hendak ziarah ke makam A misalnya. Itu sebenarnya bukan niat. Itu tamanni.
kalau istilah bahasa Arab. Tamani, mencita-cita. Lalu oleh karena diucapkan, lalu jadi nazar. Nang niat itu pas kita gawe, pas tulaknya tuh niat gak? Tak melangkahnya ada tersirat di hati itu pasti ada kita. Nah itulah nih niat. Makanya niat itu berhuruf kada, bersuara kada. Karena mangka sod. Teruslah. Kemudian kita tuangkan olehmu akan air ke atas pihak kanan. Pihak kanan badanmu 3 kali. Maka ke atas pihak kiri 3 kali. Maka hendaklah engkau gusuk hadapanmu dan belakangmu. Nah jadi kita koboi dulu di tengah, kemudian di kanan, kemudian di kiri. Ini umpama nang bakoboy. Nah, kalau nang tadi kan lain. Ini umpama bakoboy nih. Tapi bagus juga kita biar di pinggir melaksanakan nang sunatnya dulu nih. Melaksanakan sunatnya nih. Munnya kita tak langsung bercabur, ada dapat pahala sunat tuh tidak. Pahala raile sambil di nang sunatnya itu gawi. Inya nang sunatnya nang mengantar makam kita nang lebih tinggi di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita kubur tadi, kemudian sebelah kanan, kemudian sebelah kiri. Kemudian basuhlah badanmu. Adanglah. Iya. Kemudian maka hendaklah engkau gusuk ujasidin akan hadapan badanmu. Pahamnya kalau hadapan muka, hadapan badan. Itu dibasuh, jangan ada dibasuh, jangan. Kemudian belakang, itu kobul atau dubur. Dubur depan, kobul belakang. Nah jadi itu merupakan yang harus diprioritaskan itu, gusuk bedahulun itu, dibadasihi. Dan hendaklah engkau selat-selati akan segala rambutmu. Artinya rambut nih di anak itu nah, wantangan nah, cuma dikoboy kayak itu anu aja pang lah. Cuma sunat kita menyelat-nyelati anu nih rambut nih. Sunat tak. Artinya supaya lebih yakin kita akan sampainya air tadi. Ini banyak tak tinggal gitu nih koboy. Cuma ini masalah ada, bukan masalah sah. Muninya koboy sudah sah, sudah asal liput sudah awak tuh lawan banyu sudah dan segala kotoran dan najis hilang sah sudah. Cuma itu tatanan atau cara mandi nang benar, nang bagus, yang sempurna. Dan hendaklah engkau salati akan rambutmu dan engkau sampaikan air kepada kepalamu, kepada segala lipatan-lipatan badan. Nah, sini katiak. Nah, nih lipatan. Jadi hati-hati, apalagi kita mau ke bur. Di sini kada disampaikan ini khawatir akan katiak nih. Nah, di sini nah. Imbah itu pulang, bermaaf lah, pipi kangen. Mun kada anu tuh gaya. Sini pipi kangen, pusat nih nah. Pusat. Mun inyak, ini khawatir maka ini apabila inya tertinggal tuh kada sah mandi kita. Masjid haram, sembahyang haram, baca Quran haram, berjima haram. Gara-gara ada teliti. Ini mau nambah kubuy bang, lu mau cabur tuh kira-kira full sudah kira-kira aja bang. Nah itu nang rentan banget tuh, pusat tuh nang rentan banget tuh tertingkau bila kurang diperhatikan. Maka bila itu tak tinggal kada sah mandinya, gagal semuanya. Umpamalah ampun maaf, mandinya gagal. Lalu umpamanya seminggu hanya jima pulang. Semingguan tadi gagal terus ibadat kok.
sembahyangnya gagal terus. Betulnya sama. Sembahyangnya gagal terus. Dosa kada apa-apa. Gagalnya berdosa. Baca Quran haram, nyentuh Quran haram, masuk masjid haram, jima haram, dan lain. Kenapa diakibatkan mandinya tadi kada sempurna, mengakibatkan mandinya gagal. Manakala gagal nang semestinya ibadah menjadi maksiat. Ya kalau minta salama saminggu parian nih pariannya aja. Saminggu tadi maksiat dia kita. Nang istilahnya harus mangqadha sembahyang lantaran tak tinggal. Nah lantas kita manggawi sembahyang dalam keadaan janabat hukumnya haram. Artinya dosa diproduksi sementara kewajiban itu belum penuh dan dituntut oleh Allah Ta'ala. Untung muntaho bursiah kada tahu sampai mati. Napa kabar? Minta tadilah. Minta saja amun biarnya so korban apa gana di pinggir laut. Mun wani ya juga subuh turun. Ngadu ini ya kalau cuma kada salahnya tahu tuh. Bahayanya ya kayak itu tadi. Bahaya itu ya kayak itu tadi. Menyalat-nyalati segala rambutmu dan engkau sampaikan air kepada kepala dan segala lipatan badanmu. Segala lipatan badanmu. Jadi lipatan ini. Dan segala tumbuh rambut dan segala tempat tumbuh rambut sama ada jarang atau tebal. Sama ada jarang atau tebal wajib menyampaikan banyak. Beda lawan wudu. Kalau inya wudu nang jarang wajib, bilanya tebal sunat, ya kan? Janggut tebal atau ini apa namanya jambang tebal, janggut tebal, maka menyampaikan banyak ke janggut tadi hukumnya sunat. Munnya jarang hukumnya wajib. Tapi kalau mandi wajib semuanya. Sama ada jarang, sama ada tebal. Dan pelihara ulihmu daripada engkau menyentuh akan zakarmu ketika mandi. Jadi waktu mandi itu usahakan jangan sampai ulun sambat aja nah. Jangan sampai tersentuh kemaluan. Makanya dibersihi bedahulu. Jadi usahakan jangan sampai tersentuh lagi. Di waktu mandi tah. Kan sudah bersih tinggal menyampaikan banyu. Jadi menyampaikan air. Minta adabnya tuh dah. Sayyidina Ali tuh kenapa karramallahu wajhah? Sayyidina Ali tuh kenapa karramallahu wajhah? Karena pertama sih itu artinya karramallahu wajhah itu telah memuliakan Allah Subhanahu wa taala wajhah akan mukanya Sayyidina Ali dimuliakan Allah. Kenapa? Karena tidak pernah menyembah berhala satu. Kemudian beliau tidak pernah memandang kemaluan. Hatta ampun seorang. Itu Sayyidina Ali. Hebatnya Sayyidina Ali. Nah jadi kita mandi jangan sampai tersentuh itu tadi. Nah tapi bersih dulu. Bersih itu kan kadar mencengangi kalau bersih. Nah sudah mandinya, nah dijaga itu. Nah mintulah mana tadi. Pelihara ulihmu daripada engkau menyentuh akan zakarmu pada ketika mandi, kemudian daripada mengambil air wudu. Tadi kita sebelum mandi sunat wudu, sunat wudu kita. Nah, jadi pelihara. Maka jika tersentuh tanganmu akan zakarmu, maka kembalilah engkau mengambil air wudu. Mun tersentuh napaksa bau wudu pulang. Tadi kan sudah bau wudu, jadi pelihara wudunya usahakan jangan sampai tersentuh. Sama aja tuh lakian wibinian sama.
Dan ketahui olehmu, ujar Sidin, dan ketahui olehmu bahwasanya yang tersebut di dalam kaifiat mandi ini ada di dalamnya fardu, ada di dalamnya sunat. Nang kita bicarakan nih, itu ada fardu, ada sunat. Nang fardu wudu ini kan dua aja. Satu niat, nang kedua meratakan air ke seluruh badan. Itu aja nang rukunnya. Jadi nang lain-lain tadi sunat aja. Bawudu sebelum mandi hukumnya sunat. Nah, itu. Sunatnya mun kada bawudu pang langsung mandi, ya boleh aja juga. Karena rukun mandi satu niat, nang kedua meratakan air ke seluruh badan. Pemnya dua itu sudah full terlaksana, maka itu sudah diterima mandinya, sudah selesai sudah mandinya. Tapi di sini nang beberapa hal tadi, berarti nang beberapa hal tadi itu adalah yang sunatnya. Nah, gitu. Dan fardu. Halo. Lagi satu. Ini ada dijelaskan Sidin. Dan fardu mandi itu dua perkara. Pertama niat, dan kedua membasuh sekalian badan, meratakan banyu ke seluruh badan, dibasuh udah dah terserah aja tadi nang anu kah, nang pakubui kah, nang berendam kah, pokoknya rata ke seluruh badan. Anu tadi apa ngarannya, banyu tadi, baniat dulu niatnya terserah. Nawaitu raf'al hadatsal akbari an jamil badan fardan lillahi ta'ala kah, atau nawaitu raf'al janabat fardun lillahi ta'ala, boleh. Adapun yang lain daripada dua itu, maka yaitu sunat dua. Nah itu sunat aja Sidin itu nang lain daripada nang dua nih. Nah jadi gampang benar mengatakan tah rukun mandi itu. Nang penting lah rukunnya itu nang harus full. Tetapi suyugianya itu sepantasnya, sebaiknya bagi orang yang menjalani jalan akhirat. Nah, sepantasnya sebaiknya bagi orang yang menjalani jalan akhirat bahwa ia mengetahui akan yang sunat-sunat itu. Nah, bagi orang yang hendak mendapat keberuntungan di hari akhirat, sepantasnya inya tahu nang sunat-sunat tadi. Nah, tahu nang sunat. Pada segala ibadat itu serta mengerjakan akan dia. Lalu inya kalau mengerjakan sudah tahu nang lalu kalau mengerjakan nah minta. Karena di dalam sini samalam kalau ujar Sidin amalan-amalan nang wajib, gawian-gawian yang wajib itu adalah modal. Ya kan? Modal. Sedangkan yang sunat-sunat itu adalah laksana ujungan. Ujungannya itu nang sunat-sunat tadi ujungan. Kita tuh berusaha pasti hendak ujungan. Mustahil kita berusaha kada hendak dapat ujungan tuh mustahil. Bilanya kada hendak ujungan berarti orang tuh kada normal. Yalah. Hingga artinya kada hendak untung. Nah, minta. Jadi lalu kita memandang nang sunat ini adalah ujungan daripada amal. Adapun nang wajib itu tuntutan, sudah itu tuntutan Allah, mau kada mau wajib dilaksanakan. Kayak apa caranya? Niat dan membasuh sekalian awak. Adapun nang lain-lainnya, nah itu adalah sunat. Nah sunat ini tadi adalah merupakan ujungan daripada amalan-amalan kita. Nah jadi mandiri itu jadi banyak juga bapak oleh ujungan amal tuh. Banyak bapak oleh nang sunat-sunat tadi digawi. Paslon fi adabit tayammum. Ini adab daripada tayammum.
Nah tayamum ini pengganti daripada wudu. Maka jikalau lemah engkau daripada memakai air karena ketiadaan akan dia, kemudian daripada engkau tuntut akan dia, atau karena sesuatu yang menegahkan kepada air itu daripada binatang buas, atau ada orang yang berkehendak mengajar akan dikau, atau ada air itu, atau ada air itu hadir tetapi engkau berkehendak kepadanya karena ya. Nah jadi Ujaswidin, tayamum itu lah, tayamum ganti wudu. Pertama kita dibolehkan batayamum jikalau engkau lemah daripada memakai air karena ketiadaan akan dia. Ujar kita kadada batamuan banyu tuh kadada sadang juga sudah mencari kahulu kahilir mencari banyu nih kadada juga sehingga sampai orang azan lalu sampai azan maka bolehlah pada waktu itu kita bertayamum. Nah jadi mun inya lantaran banyu kadada kita cari dahulu sampai waktu hanya kita bertayamum. Mun inya balon kita cari dahulu. Anu nih apa ngarannya nih banyu tadi, atau karena ada sesuatu yang menegahkan kepada air itu daripada binatang buas, umpamanya sumur ada di sebelah sana misalnya, sumur ada di sebelah sana di Parak Muhara sudah, tapi mun inya kita ke situ itu ada binatang yang membahayakan lawan kita, misalnya harimau. Mun kita ke situ maka di situ harimau batungguan, maka harimau ini ganas benar bila ada orang lewat di di jambaknya makannya. Nah maka pada waktu itu kita boleh batayamum. Pertama tadi banyu kadada, nah sudah dicari kadada juga, waktunya sampai boleh batayamum. Nang kedua ada air, ada banyu, tapi untuk melewati banyu itu ada binatang yang membahayakan lawan kita, misalnya harimau. Nang kita lewati, maka harimau itu terkenal bilanya orang lewat menyemaliat di jambaknya. Nah boleh kita batayamum juga. Dua sudah. Nang ketiga atau ada air itu hadir tetapi engkau berkehendak kepadanya jadi karena dahaga atau dahaga tulanmu. Nah ini ada aja banyu, kita membawa ada aja banyu di dalam perjalanan misalnya, tapi banyu ini cukup pakai minum aja dalam perjalanan, misalnya perjalanan seharian semalaman, lalu diperhitungkan ini banyu kita pakai bamasak, pakai minum, hanya cukup itu. Untuk wudhu kada cukup. Nah, itu maksudnya dah. Maka pada waktu itu kita boleh juga tayamum. 3 sudah. Nang membolehkan kita tayamum. Atau ada air tetapi milik bagi orang lain daripada engkau. Padahal tiada dijual akan dia, melainkan lebih daripada harga daripada adat. Pada waktu itu dan pada tempat itu. Nah ada juga ini banyu, tapi ampun orang. Ada ampun orang. Ada banyu, tapi inggih orang. Dan banyu itu inya kedauman jual. Kecuali harganya lebih daripada jualan biasa. Ujar bahasa kita dikacaknya harga tah.
kacaknya. Nah lalu mun inya ada aja banyak kita kalau menukar harga normal maka kita dianjurkan mau menukar. Ini harganya melengking tinggi benar. Nang biasa umpamanya sagalon misalnya 20.000, hantamnya 80.000. Nah kita boleh aja coba tayamum nih tak. Han artinya Islam nih kalau lemah lembut aja Islam nih. Ad-dinu yusrun, agama itu gampang, mudah. Asal kita paham jalannya dah. Okay. Nah minta itulah atau bagimu luka atau penyakit yang engkau takut binasa akan dirimu atau atau takut binasa sesuatu daripada anggotamu. Nah kita ini ada satu penyakit misalnya, bawa ke dokter, ujar dokter nang pasih ini awak ikam ni kada boleh kena banyu. Bila inya kena banyu, penyakit ikam ini tambah parah. Nah misalnya kayak itu, ada penyakit imaluka atau penyakit apa, alhasil kesimpulannya ujar dokter nang pasih, ujar kita dokter nang memang membidangi bidang itu, ini diterangkan dinyatakan bahwasanya batang tubuh kita nang kena penyakit tadi itu kada boleh kena banyu. Munnya kena banyu tambah parah. Nah maka pada waktu itu pun boleh juga bertayamum. Jadi ada beberapa apa aja kita tahu ya, beberapa syarat, beberapa masalah yang membolehkan kita bertayamum. Atau misalnya di anggota wudhu di tangan sama juga bilainya kena banyu misalnya tambah parah atau malah pacul tangan misalnya, ujar si dokter yang tadi boleh kita tuh bertayamum juga. Boleh. Maka hendaklah ketika itu bahwasanya engkau maniatkan menantikan dah. Maka hendaklah ketika itu bahwa engkau nantikan hingga masuk waktu sembahyang. Nah tayamumnya itu tadi ditunggu masuk waktu sembahyang. Nah kita akan ada banyak tadi sampai akan waktu sembahyang dulu. Karena mun kita bertayamum kita siapa tahu hari hujan. Kau kita dapat banyak. Siapa tahu kita dalam perjalanan terus ada banyak. Ya kalau mun inya kita lantaran kada ada banyak variannya. Kalau kita bertayamum pas ada banyak belum sembahyang lagi batal tayamumnya tuh karena ada banyak berteman banyak. kemudian maka engkau sahaja dalam kurung mangkasat sahaja akan debu yang suci lagi tiada bercampur dengan sesuatu atau engkau tepuk atasnya dua tapak tanganmu maka lalu engkau sapukan debu tersebut kepada mukamu dan niatkan olehmu pada ketika itu mengerjakan sesuatu yang mengharuskan akan sembahyang seperti engkau kata nawaitu tayammum listibahatis salatil fardhi lillahi ta'ala. Nah jadi tayamum itu pertama debu tanah. Jadi kada boleh debu tanah lain. Kalau namanya Imam melihat oleh karena debu melihat di kamar pina berdebu. Sebedebu kalau di kamar doh. Kalau tayamum kada boleh. Debu kamar itu mungkin debu tilam kita, debu apa itu bukan debu tanah. Kada boleh itu dipakai tayamum. Ada debu juga cuma itu bukan debu tanah. Nah ulun tuh lah bagai kesahan kakawanan nih betayamum aja di pesawat jer. Di pesawat betayamum. Mun ulun kedahkon betayamum di pesawat.
kadada debunya. Katakan ke situ. Nyata kadada kelihatan debunya itu. Dan kalaupun ada debu itu, belum tentu debu tanah. Pahamkah? Nah, itu. Tapi nyaman wain nyaman dia pian umrah tuh imbah kita jamak takdim sampai sudah sampai yang kita di sini atau kita jamak takhir sampai ke sebelah. Nah, ke kampung sebelah aja kita lah. Misalnya kita di sini berangkat nah jam berapa misalnya imbah maghrib atau sebelum maghrib berangkat kita ke Jakarta. Kita niat apa ngarannya jamak takdim sampai ke Jakarta sampai waktu isya sembahyang jamak kita jamak langsung. Manakala di Jakarta kita kita jamak takdim lagi jamak takhir ulang. Teruslah. Nah kemudian kita masalah jamak itu insya Allah kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Nah lalu kita ambil tanah kalau guru ulun di sini nikah mendak batayamum itu jadi istilah tanah tuh diririp atau diparut kah di perudan supaya yakin debu itu debu tanah itu satu dulu perhatikan debunya perhatikan debunya kemudian setelah itu kita andak di sini variannya nah. Debu tuh nah kita andak di sini ini pertama kita yakin beresnya kedua campur nakal ke tangan kita andak di sini nah kita andak di sini ini debu dipapai debunya tuh nah enggak kan itu banyak kalau mari kita jadi kita ngomong kayak ini kan pernah supaya debu nang tapi nak banyak benar tuh ke gugur ya kalau coba kan dah muha tuntung ini dibuang lalu kita anukan tangan kita ini jangan sampai kena basuhan yang awal tadi nah jangan terlapis nah kita ulang hanyar nah ini kemudian kita putar ini nah, itu untuk tangan kayak ini lah udah kita kan kalau jadi jangan sampai tanun nih menyata gacak bakat nang tadi mustama nih kalau kami kayak wudhu juga tetap pakai enggak jadi ke sebelah sini nah kan artinya meratakan jagonya ini kan ada kata-kata yang banyak benar dan bahkan kemudian nah tangan kita nah itu nah ya kemudian ini kan setangga ini kita pakai lagi nih setangga di ujungnya kita pakai nah kalau ini sini nah oh ini balik pulang ini nah ujung selesai nah kayak orang silat ya ya orang silat ya kayak ini kok ada bulan ada aturannya nggih paham lah ini coba ulang sekali lagi nah itu ini coba jangan sampai terlapis tadi nah ini kita anukan supaya masalahnya nah lalu ini nah ini kan kita pakai nih tetangganya ini belum terpakai kita putar nah ini pulang balik nah selesai melihat lah bu paham lah ya amin tuh kina tak pakai waktunya tak pakai waktunya tayamum tadi ini tangan aja nang di tayamum tuh muka dan tangan ada kayak wudhu 6
Menghilangannya. Adapun menghilang itu cara kita. Pon, ada. Artinya menghilangkan ada ini kan sudah kita ambil nang suci, ambil nang suci lalu kita ini. Iya kalau kita ambil ada notabel sini kalau ada. Jadi untuk meratakan kita makan gini. Enggak. Cuma nang ada harus macam ini atau kayak ini kata Sarah gitu. Pokoknya meratakan ya. Jangan itu kan tuh sudah nang pakai kalau nang ulun belajar punya hendak dipakai tuh kayak ini namanya. Kalau pakai ini kan semua terpakai nih. Ini kan terpakai kita nih. Jadi terpakai. Oh itu mambuanginya kak. Kak ada mambuangi itu salah aja. Oke, sudah pak. Oke, mambuangi itu salah aja kita apa kayak punya supaya nang artinya nang bakas terpakai tadi sudah hilang. Iya. Hmm. Nah lalu nang tadinya nah atau kada di anu kita boleh. Cuma ini tatanan supaya tanahnya ini rata. Nah itu. Oke. Ada pun dia membuangin tadi masalah kita membuangin yang bakas terpakai kalau ya. Nah lalu hendak ampih juga saku guru ini. Ada bicara. Oh iya bujur. Oh, intinya mati. Udah, mati kah, udah?